sabon ng adobong chicken. Adobong chicken. Hi, adobong chicken. Ayan. And then, ayan po siya. Look, oisiso. That's it, guys. Oh. Oh. Kakoy. Omelette. Omelette. Iaalay ko po muna yung sa akin. Hi guys. Mag-omerize tayo. Omerize o omelette? Omelette. Omelette egg. Yan. Butter. Tapos ilagay natin itong tirang adobong chicken. Yan. Chickenは入らないで。 So, yasay dake. Ilagay lang natin yung gulay. Pero yung chicken di daw magkakasya. Ayan guys, lagay natin yung mga gulay. Yung chicken wag na kasi hindi naman magkakasya. Ne. Yes. Oh, ito so. Okay guys, ano? Coffee desu. Coffee desu. Ayan. Oh, hot coffee for you. Hi, my friend. Hi, doso. Tadakimasu. 大きいのじゃない。そうな。